kosnan kosnan normal di bida ora ku nan nan a bai. Asina nos ta. Pero danki Dios ku nos por tuma konsiensia di e bendishon ku ta e kos chikitu di bida. E, por ehèmpel, e posibilidat di papia, e abilidat di papia, e, e, e posibilidat di nos por wak nos rumannan, di nos por bin iglesia awe. Ta un, un bendishon. Ta un kos hopi normal, sí, pero ta un bendishon di Dios. Imaginá ku nos por bini mas, nos, nos, nos mester keda un temporada na kas i nos por bini, nos por uh, bini huntu. I mi ta korda ku tempu pasá nos tabata den un situashon asina, tòg? E tabata hopi ferfelu. Pero Dios a permití esei pa permití esei pa nos a tuma konsiensia i nos ta agradesido ku e kos sensiyo. I ta un bendishon pa nos por bini huntu i pa nos bendishoná e nomber di Señor. Laga nos lanta para por fabor awanochi i laga nos bin dilanti Señor ku gradisimentu manera e Salmo 100 ta bisa. Drenta na su presensia pa e portanan ku gratitut. Amen. Danki Tata Santu. Pa e privilegio ku nos tin di bin dilanti bo, Señor, di bin na, na bo kas, Señor. Nos sa ku bo Spiritu Santu semper ta ku nos, Señor. Pero awe ta un momento importante ku nos por bini huntu i bo ta manifestá di un, di un forma distinto, un forma espesial, Señor. Tata Santu, nos ta presentá nos mes manera un sakrifisio bibu, santo, agradabel pa bo, Señor. Esei ta nos adorashon espiritual pa bo, Señor. Risibí, Señor, e, e kanto, risibí, Señor, e muzik, risibí e dansa, risibí, Señor, tur los ke no bin, loke nos a bin trese pa bo, Señor. Nos kurason ta pa bo, Señor. Nos pensamentu ta pa bo, Señor. Danki, Tata Santu. Danki, danki, Tata Santu. Bendishoná ta bo nomber, Señor Hesus. Den nomber di Hesus nos ta papia, nos ta ora. Amen i amen. I'm gonna dance It doesn't matter what comes my way The greater one lives inside of me His name is Jesus I'm born a winner More than victorious I'm a heir of his kingdom Filled with the Holy Ghost I'm gonna dance and praise him I'm gonna dance and praise him It doesn't matter what comes my way The greater one lives inside of me His name is Jesus I'm born a winner More than victorious I'm a heir of the kingdom Filled with the Holy Ghost I rejoice in Him I rejoice in Him I rejoice in Him More than a conqueror I rejoice. inside of me. His name is Jesus. I'm born a winner, more than victorious. I'm a heir of His kingdom, filled of the Holy Ghost. Whoa, whoa, whoa. No weapon formed against me shall ever prosper. The greater one lives inside of me. His name is Jesus. His name is Jesus. I'm born a winner, more than victorious. I'm a heir of this kingdom, filled with the Holy Ghost. I rejoice in Him. I rejoice in Him. I rejoice in Him. More than a conqueror. I rejoice in Him. I rejoice in Him. I rejoice in Him. More than rejoice, rejoice, rejoice. More than a conqueror. Rejoice, rejoice, rejoice. More than a conqueror, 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 more than victorious, more than victorious, more than victorious, more than victorious. Oh, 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 oh. Laga nos bisa, more than a conqueror, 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 victorious, more than victorious, more than victorious, more than victorious. Rejoice, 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 rejoice. More than a conqueror, rejoice, rejoice, rejoice. More than a conqueror. Oh, oh, oh. Oh, duna un aplauso fuerte na Señor. Nos ta regosihá den bo, Señor. Aleluya. Ku kurason yen di gratitut, nos ta bin dilanti bo. Pa yama bo, masha danki pa tur lokual bo a hasi pa nos. Brinda bo alabansa i orashon. Kurason, ku kurason yen di gratitut, nos ta bin dilanti bo pa yama bo masha danki pa tur lokual bo a hasi pa nos, brinda bo alabansa i orashon. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Danki, danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Ku kurason, ku kurason yen di gratitut, nos ta bin dilanti bo pa yama bo masha danki pa tur lokual bo hasi pa nos, brinda bo alabansa. Danki! Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Danki, danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Danki, danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Ku bo a hasi pa nos. Ku bo a hasi pa nos. Danki, Señor. Shelu i tera lo pasa, bo palabra lo keda. Kreador di tur kos, perfekto i bon. Nos por kambia i faya, stòp di stima i rabia. Bo amor si no ta kambia pa nos. Dios di ayera, awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a kambia. Dios di ayera, di awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a kambia. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. tera lo pasa, bo palabra lo keda. Kreador di tur kos, perfekto i bon. Nos por kambia i faya, stòp di stima i rabia. Bo amor sí no ta kambia pa nos. Gracias, Señor. Dios di ayera, di awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a kambia. Dios di ayera, di awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a kambia. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Oh, mesun kos. Oh, oh, mesun Dios. Oh, oh, mesun kos. Oh, oh, mesun Dios. Oh, oh, mesun kos. Oh, oh, mesun Dios. Oh, oh, mesun. Oh, oh, mesun Dios. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Dios, bo no a kambia. Bo promesanan ta mesun kos. Ki grandi Dios ta, ban kant'é, ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, ki grandi Dios ta, ban kant'é, ki grandi. Tur lo por mir'é. Ki grandi. Ki grandi, ki grandi Dios ta. Ban kant'é, ki grandi. Tur lo por mir'é. Ki grandi, ki Grandi, ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Oh, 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 mesun kos. Oh, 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 mesun Dios. Oh, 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 mesun kos. Oh, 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 mesun. Oh, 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 mesun Dios. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Aleluya. Bo ta mesun di ayera, Señor. Mesun awe. Mañan bo ta. Mesun Dios grandi i poderoso, Señor. Digno, bo ta, Señor, bo ta altu i elevá. Bo ta, Señor, mahestuoso, Rei di tur rei, bo ta grandi, altu i elevá. Bo ta, Señor, nos ta proklamá ku bo ta Señor. Di nos kurason deklará bo nos Dios. Bo ta digno, bo ta santu, bo ta grandi, mahestuoso Señor. I nos ta proklamá, no tin manera bo, bo ta digno, mahestuoso Señor. Digno, bo ta, Señor, bo ta santu, altu i elevá. Bo ta, Señor, mahestuoso, Rei di tur rei, bo ta grandi, altu i elevá. Bo ta, Señor, nos ta proklamá, bo ta, Señor. Di nos kurason deklará bo nos Dios. Bo ta digno, Nos ta proklamá. I nos ta proklamá. Ku no tin manera bo. Bo ta digno, mahestuoso Señor. Bo ta digno, mahestuoso Señor. Bo ta digno, mahestuoso Señor. I nos ta proklamá ku no tin manera bo. Bo ta digno, mahestuoso Señor. Nos ta proklamá ku bo ta Señor. Di nos kurason deklará bo nos Dios. Iglesia kanta, Bo ta digno, bo ta santu, bo ta grandi, mahestuoso Señor. I nos ta proklamá ku no tin manera bo. Bo ta digno, mahestuoso Señor. Aleluya, nos ta proklamá bo, Señor. Nos ta proklamá bo, Señor. Altu i elevá. Altu i elevá, Señor. Hisa bo man i duna adorashon na Señor. Nos ta adorá bo nomber santu. Bo ta santu. No tin manera bo, Señor. No tin manera bo. Nos ta bendishoná bo nomber santu. Nos ta adorá bo mahestat. Nos Poderoso, poderoso bo ta. Ricibi e gloria, ricibi alabanza, con nuestro corazón, for di nos corazón, for di nos corazón. Oh, mi ke gloria na bo. Nos ke duna bo, gloria na bo. Nos ke duna bo, gloria na bo. Gloria na bo, Señor. Aleluya, na gloria na Señor. Gloria na dje. Danki, Tata Santo. Danki pa e oportunidad cu nos tin di adora bo nomber, Señor. Hunto, den armonia, Señor. Ricibi gloria, Señor. Ricibi nos atencion, nos curason. Bo ta nos Dios. Oh. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you, Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you, Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, Bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger. You are higher, higher than the highest. You are greater. You are bigger. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger. You are higher, higher than the highest. You are greater. His name is Jesus. Jesus. Lamb of God. Jesus. King of Kings. Jesus. Jesus. Jesus, the Son of God. Oh, Jesus, you are bigger, you are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher. Jesus! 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 E ta Cristo! Bisa cu mi! Cristo! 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 Señor. Sí. Aleluya, José. Estamos Señor, danki. Laga nos cuminda un hende. Cuminda un hende, awe, bis'é, contento di mira bo, awe. Contento di mira bo. Contento di mira bo den casa di Señor. Amen. Dios ta bon. Amen. Mas si bosan tur na SDK den Blue Wave, pero. Aleluya. bin den kas di Señor, nos alabá Señor. Amén. Señor ta bon. Señor ta grandi, Señor ta bon. Nos estamos Señor danki. Ese man ki nos tin un ruman di nos, nos estimá di iglesia kasi aña, nos man uti asi aña. Bendishon uti, Dios bendishoná bo bida. Sigui yené ku su rikesa i ku su bendishon. Amén. Aki rato nos ta hasi orashon na final pa nos ruman uti. Aki rato tambe nos tin anunsio, nos tin nos les di Beibel di mes djamars. I nos ruman Betty tin algu ke splika nos tokante evangelisashon e siman ku ta bini aki. Pero esei aki rato, aki rato. Un dia Hesus tabata kana. Anto tabata tin un hòmber den nesesidat. Jesus tabata riba mundu, masha hopi hende tin nesesidat. Ser humano pa definishon tin nesesidat. Nos tin nesesidat for nos nase komo baby chikitu. Un baby chikitu nos usa mester kome. Anto bo ta kòrda e promé esnan di nos ku tin yu, E promé shushi òf e promé pishi, orina di e yu. Nunka den mas den bo bida hende lo no ta asina kontentu pasobra bo a bai af. Pero ora bo ta baby, dòkter ta bisa bo e promé biaha ku e yu mester bai af, bo ta den tenshon, si e tarda muchu, bo tin ku bai dòkter bèk e yu. Ey, ora e yu bai af, tur hende ta kontentu, ey, el a bai af! Un yu tin nesesidat di kuminda, tin nesesidat di amor, tin nesesidat di wak den wowo di e hende grandinan ku ta rònt di dje ku e ta bal, e ta konta. Ainda e yu no por papia, ainda e yu no por artikulá, ainda e yu no por bisa, pero profundamente den e yu e tin un nesesidat di konektá ku otro ser humano. E tin un nesesidat di ser balorá. Investigashon ta mustra ku un yu na dado momento ta mas interesá den kalor di su mama ku asta den kuminda. E ta mas interesá den kalor di un hende grandi ku ta un hende ku ta bras'é, un hende ku ta huntu kuné. Den Lucas capítulo 8 nos ta lesa e ora ei di un hòmber profundamente den nesesidat. Un hòmber ku ta den nesesidat asina grandi, un nesesidat asina importante den su bida, kaminda ku e tin ku buska Dios pa Dios por toka su bida. Lukas kapítulo diesocho, no ocho, diesocho. Nos ta lesa e ora ei di un hòmber ku yama Bartimeo, ku tabata sa su nesesidat. E problema no ta di tin nesesidat, e problema ta di sa na unda buska pa satisfasé e nesesidat, i e problema ta di sa kon duna e nesesidat un lugá den nos bida. Hopi tur hende ta den nesesidat, pero tin hende no sa ku nan ta den nesesidat. Tin hende a krea den nan kurason bareranan, barankanan, murayanan, ku ta stroba nan di wak nan mes i di bisa, Sí, mi tin nesesidat. Tin hende tin masha difikultat pa pidi yudansa. Tin bia bo ta mira nèt un hende ku ta gusta yuda otro hende, bo ta mira ku nan tin masha problema pa nan mes bisa, Ey, mi mester di yudansa. Den problema, por ehèmpel, di adikshon, adikshon di droga, adikshon di alkohòl, kualke adikshon, bo ta mira ku un di e problemanan di mas grandi pa un hende sali for di adikshon ta ora e mester rekonosé ku e mester di yudansa. E mester rekonosé ku e so no por. Ta p'esei den Alcoholic Anonimo, Alcoholiconan Anonimo, un di e kosnan mas grandi ku nan ta siña un hende pa e por kibra for di e siklo di adikshon ta pa e rekonosé ku e no por, pa e rekonosé ku e mester di Dios, e mester di un forsa mas haltu kuné. Dios duna mi e e kurashi pa kambia e kosnan ku mi por kambia, di bèrdat. Duna mi e e sabiduria pa mi aseptá e kosnan ku mi no por kambia, no? I duna mi discernimentu pa mi discerní e diferensia. E adikto ta ser siñá ku e tin ku aseptá ku e ta un adikto. Dia mi a siña kore outo, mi a siña kore outo serka un meneer ku ta ku señor. E meneer aki tabata, nos a kuminsá kòmbersá ku otro den outo, anto dor ku e sa ku mi. ta den asuntu di Beibel ku ku iglesia ke eseinan, el a kuminsá papia ku mi. Anto el a presentá su mes na mi, el a bisa mi, ami su nòmber ta, mi ta bisa un nòmber awor aki, Pedro Juancito, mi ta un alkohóliko. Anto el a bisa mi asina i mi di kuné asina aki, mi di, ah, ta komo ta bai siña mi kore outo? Komo siña mi kore outo anto? E di ku mi, no, mi ta, e último bia ku mi a bebe alkohòl ta kuarenta aña pasá. Anto mi di kuné, di komo ta bisa bo ta un alkohóliko? E di ku mi, si, pasobra adikshon na alkohòl ta manera un makaku ku ta riba bo lomba, Anto ora bo vensé, si bo prufia pensa ku bo a vensé, anto ke no tei mas, e dia ku bo purba un tiki alkohol, e makaku ei ta lanta fo'i soño. E di p'esei un alkoholiko mester bisa su mes tur dia, Mi ta un alkoholiko. Mi ta un hende ku tin un tendensia pa kai den adikshon. Anto e di kuarenta aña largu e tin ta hasi esei kaba. Ke ben kuarenta aña largu e no purba nun alkohòl. Pero e ta bisa ku forsa di Dios el a logra, pero tur dia e ta konsiente, no bira prufiá, no bira orguyoso, pero aseptá ku bo mester yudansa. Ora Hesus a yega serka di Jeriko, esaki ta Lukas kapítulo diesocho, versíkulo 35, tabatin un siegu sintá abou kantu di kaminda ta pidi limosna. E hòmber aki tabata pidi limosna kaba, e tabata siegu i no por a traha un trabou ku ta provee den su pan di kada dia, ke men pa definishon su eksistensia tabata dependé di otro hende. Tin hende ta konsiente ku nan mester di otro hende, anto mester di otro hende no ta si bo ménos hende. Pero den nos sosiedat nos a drenta den un mentira, un mentira ku ta hasi manera esun ku ta yuda esun ku ta den mester ta mas mion kuné, ta mas haltu kuné, ta mas hende kuné. De hecho, tin hende ta spesialisá nan mes den yuda hende ku tin ménos ku nan pa nan sinti nan mes mas ku e hende ku tin ménos ku nan. Tin hende ta haña nesesario pa nan humiyá hende ku mester. Humiyá nan pa nan por haña un yudansa pasobra nan mester. E hòmber aki tabata kanta e kaminda ta pidi limosna. E hòmber aki su famianan por ta tabata tres'é einan. E hòmber aki tabata hasi un apelashon riba e simpatia, riba e e E kura misericordia di otro hende i den religion hudiu bo tabata obligá pa duna limosna. Den religion hudiu bo tabata obligá pa duna na tempel, pero tambe duna limosna. Tres pilá di hudaismo ta ayuno, orashon i duna limosna. Ke men di e hòmber aki tabata biba di esei aparentemente. Pero e hòmber ta den nesesidat. E hòmber sa su nesesidat, pasobra e ta siegu, e no por mira, e mester di hende pa yud'é pa e kana. E hòmber sa su nesesidat, pasobra e hòmber ta pidi limosna, e mester di hende pa dun'é sèn pa asina e por biba. No tin miyon hende dilanti Dios ku e hende ku sa su nesesidat. E hendenan ku Dios tin mas problema kuné, Señor permití mi papia un ratu na bo nòmber. E hendenan ku Dios tin mas problema kuné den Beibel ta hende ku ta pensa ku nan no mester di Dios. Dios por hasi hopi kos den bida di un hende. Dios por tolerá hopi. Dios por yuda un hende tremendo si un hende rekonosé ku e mester di Dios. Pero ora un hende, p'esei Beibel ta papia di hende garganta stijf. Den Beibel, garganta stijf, orguyo. Beibel papia di orguyo. A Maria, ora ku Maria bisa e orashon di Magnificat, bisa mi alma ta alabá Señor, e ta bisa den dje, Señor ta halsa e humilde i Señor ta baha e orguyoso. E orguyoso ta bisa mi no tin mester di Dios. E orguyoso ta pensa ku e tin tur kos. E orguyoso ta pensa ku asta loke e tin el a gan'é di su mes forsa i e no tin un dependensia riba Señor. Pero e hòmber ki ta konsiente, e hòmber ki ta den un bon kondishon, pa straño ku ta zona, e hòmber ku ta konsiente, òf e muhé ku ta konsiente ku e tin mester di yudansa, ta den un miyon kondishon di esun ku no ta rekonosé ku e mester yudansa. Pasobra ora un hende rekonosé ku e mester yudansa, e ora el e buska yudansa. E ora e yudansa lo yega na dje. E ora e yudansa lo hasi algu den su bida. E ora e tin un kurason gradisido. Repará ku hende gradisido ta hende ku ta konsiente ku nan tabata tin mester, ta hende ku no ta tuma kos a la ligera, hende ku ta pusa ku e bendishonnan ku nan tin, e hendenan den nan bida, nan no ta tuma a la ligera loke e hende ei trese pa nan. E hòmber aki tabata aislá. E tabata aislá, e tabata aislá pasobra e ta tin mester, pero e no por a kompartí manera e otro hendenan den tur kos di tur dia. E hòmber aki no por a bai snoa, por a bai por ta nan ta pone den banda di snoa, pero tèmpel sigur e no por a bai, pasobra no tabata permití hende ku algu físiko malu na nan kurpa drenta den e e pationan di tèmpel di Herusalèm. Keme e hòmber ki pa definishon su bida ta marká dor di su seguera, su bida ta marká sosialmente, su bida ta marká spiritualmente i probablemente su su bida ta marká interiormente, pasobra ora bo wòrdu aislá dor di otro hende, ora otro hende no aseptá bo, ora un hende mira bo komo komo un hende kompleto, esei indudablemente tin konsekuensia pa kon abo ta sinti bo tokante bo mes. E ta afektá algu paden di bo. No solamente otro hende ta trata bo malu, no solamente otro hende ta pone bo abou, pero bo mes ta kuminsá pone bo mes abou. Bo ta kuminsá wak bo mes, pensando ku pasobra bo tin nesesidat, p'esei bo ta ménos. E hòmber aislá aki dado momento ta haña informashon. Nos tur akinan tin nesesidat, anto e nesesidat ku nos tin ta dependé. Nos por ta nos bisti nos tin nesesidat di di siña hasi orashon mas tantu. Por ta nos tin nesesidat di aseptá nos mes mas tantu. Por ta nos tin nesesidat di pordoná otro hende. Por ta nos tin nesesidat di pordoná nos mes. Por ta nos tin nesesidat di aseptá nos mes. Por ta nos nesesidat di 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 tene un relashon ku Dios ku nos no tin. Por ta nos nesesidat ta di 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 mira Dios drecha kosnan di pasado, pone nan na nan lugá, ku nos por biba un bida trankil ku Dios. Por ta nos tin nesesidat di trankilidat. Por ta nos bida ta yena ku ansha, atakenan di pániko. Por ta nos kurpa ta yená ku tenshon, ku strès. Anto nos tin nesesidat di sanashon. Nos tin nesesidat. Por ta piká ta separá nos for di Dios. Por ta piká ta pisa hopi riba nos. E ta aisla nos, e ta aisla nos, e ta pone nos den un posishon apart kaminda diabel ta bisa nos ku nos no ta sirbi, nos no ta konta, kaminda nos no ta bal. Anto ora ei nos mester di un palabra di Dios, nos mester di informashon. E hòmber ta bai haña informashon. E hòmber aki maske ku e ta siegu e por skucha si i via di su oido e ta bai haña informashon. Ora Hesus a drenta Jeriko, ora Hesus tabata pasa, e hendenan a kuminsá, e multitut ku tabata warda Hesus, e kòrda e hendenan ke tende di Hesus, Hesus a subi, Hesus a baha for di Galilea, for di nort, Hesus a baha bini abou, Hesus a baha baha bini abou Herusalèm, Jeriko ta keda ki banda di Herusalèm binti, trinta kilometer na Laman Morto, bou di nivel di awa. Hesus a yega Jeriko, e hendenan a tende di Hesus kaba. Nan a tende den e hòmber ki ta hasi milager. Nan a tende den e hòmber ki ku ta duna un siñansa ku otronan no tabata duna. Nan a tende di e hòmber aki ku ku ta siña manera e fariseonan no tabata siña hendenan. Nan a tende den e hòmber aki ku ta tin kompashon. Mientras tanto e fariseonan, e doktornan di lei ta bati nan ta bati bo ku palabra di Dios, bisa bo ku bo no ta sirbi, ku bo no por yega. Hesus ta bisa di e fariseonan Den Mateo 21 Hesus ta bisa, Nan tin e yabi pa e reino di shelu, nan mes no ta us'é, pero nan no ta permití otro hende us'é tampoko. Nan religion ta un religion severo, un religion ku ta pone nan komo élite ariba, apartá, komo hendenan ku no tin nesesidat en realidat di Dios, hendenan ku Dios mester ta kontentu ku nan ta huntu ku Dios. Tin hende asina. No hisa man awor aki, pero bo conoce hende asina. Tin hende ta pensa iglesia mester ta contento, mi ta bai iglesia mes. So mi ta subi nivel di iglesia un tiki. Tin hende ta pensa, mester ta contento cu mi ta bo amigo, bo mester ta contento cu mi ta Dios, Dios mester ta contento cu mi ta haci oracion. Bo mester ta contento cu ami ta bin saca bo, pasobra ami ki e mi no mester Dios. Tin hende ta bisa bo tambe, tin hende ta bisa bo, ami mester Dios. Pero mi ta bai iglesia pasobra ya como mi Dios existi, mi ta busca Dios. Nos tur mester di Dios, no? Anto e homber aki ta den e situacion, anto e homber ta haña informacion, e multitud ta grita, Jesus a baha for di nort bini abou, e hendenan ta tin expectativa, ke Jesus ta bai haci? Nan tin expectativa pa milager, nan tin expectativa pa tende siñansa di Jesus. Tin di nan ta kaweta, semper tin un grupo di hende kaweta meimei di kualke kos. Semper tin hende ku no sa ke nan bai hasi presis, pero pasobra nan a mira hopi hende, nan tambe ta bai. Kalke grupo bo yega bo punta ki ta pasando? Mi santo, pero mi amor ta ki bo ta hasi kinan anto? Bèrdat? Semper tin un grupo di hende ku no sa pa ke nan bai un kos pero nan ta bai pasobra tin tin un elengue, tin un kos, tin un tin un excitement, eh, tin un eksitashon. Anto nan ta bai. Pero Hesus ta usa esei pa siña hendenan. Hesus tabata bon konsiente ku no ta tur hende ku tabata siguié. E Beibel ta bisa semper e multitut, e multitut. E multitut no ta e disipelnan di Kristu. Den e multitut tin disipel di Kristu. Den e multitut tin hende ku por bira e disipel di Kristu. Pero lo ta un eror pa nos asumí ku nos ta disipel di Kristu dis pasobra nos ta den e multitut. E multitut ta kana tras di Kristu, pero no nesesariamente ta sigui Kristu den nan pensamentu, den nan bida, etsetera, etsetera. E ora e hòmber ta haña informashon, ki nan ta bis'é? Nan ta bisa, E siego tene e multitut, e ta puntra kiko ta pasando. Nan a respondé, Ta Hesus di Nazaret ta pasa. Nan a ta informashon. Asina nos tambe den nos bida, ora nos no tabata konosé Dios, ora ku kos ta bai malu, ora nos nos ta buska yudansa tur kaminda, por ta asta awor aki den nos bida, kaminda nos ta bisa, Unda mi ta pará ku Dios? Kon kos ta bai? Mi mester di informashon. Mi mester di informashon tokante Beibel, mi mester informashon loke Beibel ta bisa tokante di Dios. Awor semper ta tin fake news. E promé fake news, notisia falsu, Notisia di gaña gaña, notisia ku no ta klòp. E promé promé notisia falsu den mundu ta den hòfi di Getsemane, den hòfi di Eden. Ora ku diabel bisa e muher, Dios no a bisa boso ku boso boso mas kome, boso mas kome di tur e palu, di tur e palunan aki? E señora ta bisa, boso mas kome di tur menos di unu. Anto ora e e fake news ta kuminsá. E fake news, e señora ta kuminsá bisa ku Dios a bisa ku no tin mag di toka ku e e fruta, siendo ku Dios no a bisa asina, ya kaba ta fake news. E di dos fake news mas grandi ta ora diabel den forma di kolebra bisa e muhé i e hòmber, no tin problema pa boso kome afó, pasobra Dios sa ku dia boso kome afó, Dios sa ku ora boso kome for di e fruta ei, Boso lo tin konosementu di bon i malu, i boso lo bira igual na Dios. Esei ta e fake news di mas grandi ku tin. Ke men tin notisia ku ta fake news. Tin kos ku nos ta pensa tokante Dios ku no ta klòp. Tin kos ku nos a siña tokante Dios ku no ta klòp. Tin kos ku nos ta proyektá riba Dios pasobra nos tatanan terenal, nos tio, nos tanchi, nos hendenan grandi ku a kria nos, Tur hende ta pekador, tur hende ta komete fayo, pero tin bes nos ta proyektá e loke nos a siña ku ta robes di un ser humano, anto nos ta proyekt'é ariba Dios. Nos ta proyektá un tata severo por ta ku ta mustra nos amor, nos ta proyekt'é riba Dios. Bisa Dios ta un tata severo, e ke pa mi kumpli ku su leinan, pero e no ta bèrdat mustra mi amor. Òf nos ta proyektá riba Dios un tata ku ta laga nos hasi tur kos. Mas ke tur kos, un tata indulgente, kaminda no tin regla, kaminda no tin nada. Anto nos ta proyectá riba Dios, ku Dios ta un soort di Santa Claus. Ku tin ku nami loke mi ke, ora mi ke, kaminda mi ke, na e momento ku mi ke. I Dios no tin nada di bisa mi, e tin ku kumpli ku mi nesesidat. E no ta bai ora pa un relashon ku Dios, e ta bai pa loke mi por haña di Dios. E ora ei Mi relashon ku Dios ta den peliger, pasobra e ta un relashon di tuma, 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 tuma. E ta un relashon di pidi, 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 pero e no ta un relashon berdadero pa Dios por transformá mi kurason. E hòmber ta haña informashon. Informashon ta importante. Laga nos lesa nos Beibel. Importante pa nos studia nos Beibel. Importante pa nos tende kiko men ku Dios ta nos Tata ku ta den shelu. Importante pa nos kambia. Antes nos ta bisa kasèt, awor ki bo tin bisa chip. Eh, importante pa nos kambia e kasèt, kambia e chip. Nos tin ku kambia nos manera di pensa, nos tin ku bringa kuné, pasobra nos manera di pensa ta, pa definishon, e ta bai kontra Dios. Pa definishon, ser humano ta nase den piká. Pa definishon, sistemanan di mundu ta siña nos kosnan ku no ta e Dios berdadero. P'esei nos tin ku lesa Beibel. P'esei Beibel ta revelashon di Dios. Beibel ta kibra ku e strukturanan di pensamentu ku ta mara nos, ku ta oprimí nos, ku ta stroba nos di bira yunan di Dios. Nos ta nase, nos ta kriaturanan di Dios, kreá bunita dor di Dios, piká afektá nos, pero tin algu mas grandi, nos por bira yu di Dios ora nos aseptá Kristu Hesus. Anto e informashon ta importante. Ora nos pensa ku ta ku hende muhé ta ménos ku hende hòmber, nos tin ku haña informashon for di Beibel ku no ta asina. Ora nos pensa ku mucha ta ménos ku hende grandi, nos tin ku haña informashon ku no ta asina. Ora nos pensa, nos a lanta kere ku nos koló, nos kabei, nos rasa, kualke rasa ku nos ta, ku e ta ménos òf e ta mas ku otro, nos tin ku haña informashon ku no ta asina. Ora nos lanta pensa ku pa mi logra algu den bida, mi tin ku semper mi tin mala suèltu, semper kos ta bai malu, mi tin ku haña informashon ku Dios por kibra esei, ku esei no ta asina. Informashon ta importante. E hòmber a tende e multitut ta pasa i a puntra kiko ta pasando. E hòmber a buska pa informashon. Nos ta biba den un tempu kaminda hende no ke buska informashon tokante di Dios. Nos ta biba den un tempu kaminda hende a bira floho pa buska pa su mes. I awor ku ku AI, ku tur e kosnan ku nos riba internet ta mas fásil awor pa nos bira mas floho ainda si nos no paga tinu. Nada kontra di AI ke esei, tin kos bon, tin kos malu di AI, pero nos por bira mas flo, nos ta dis laga e e computer bisa nos tur kos, nos no ta pensa, nos no ta pensa pa nos mes, nos no ta bringa ku e teksto di Beibel pa nos mes, nos no ta bringa ku e palabra di Dios pa nos mes. Jakob, ora ku el a bringa ku e angel di Señor den buki di Génesis, Jakob ta bisa, Mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi. Tin un bendishon ku ta bini ora mi bringa ku e Palabra di Dios. Tin un bendishon ku ta bini ora mi lesa Beibel, anto mi pega soño riba e Beibel. Tin un bendishon ku ta bini ora mi bisa e palabra aki mi no ta komprendé den Beibel, mi bai buska pa sa ke e palabra ta nifiká. Tin un bendishon ku ta bini ora mi dediká tempu regularmente, miyon regularmente tiki tempu ku un bia pa aña hopi tempu. Mi ta ripití, Miyon tiki tempu tur dia ku un be pa aña henter un dia. Pasobra si tur dia nos laga e palabra di Dios drup den nos bida, e ta trese un transformashon. Si un be pa aña so nos hasié, e ta e be pa aña so, pero regularmente nos mester di informashon. Tin desinformashon, tin informashon falsu. Nos kabes ta yená ku fake news. Pero nos nanse ku nos biba den mundu Un di e kosnan ku diabel ta hasi, Hesus ta bisa tambe, Hesus ta bisa, diabel ta tata di mentira. Diabel ta gañadó. Diabel ta gusta plama informashon falsu tokante di Dios i tokante di nos, ken nos ta. Anto nos tin ku bringa kontra di e fake news. Nos tin ku nos tin ku kita e fake news for nos kabes. Nos tin ku delete e file ei. Nos tin ku bring'é. Nos tin ku kon nos ta bring'é? Dor di haña informashon korekto. Kiko ta pasando? E hòmber a puntra. E mester haña informashon. Nan a respondé, Ta Hesus di Nazaret ta pasa. Pero bo sa informashon ta sufisiente. E hòmber ki por a tende ku Hesus ta pasa. Hopi hende a tende ku Hesus ta pasa, pero nan a keda drumi na kas. Hopi hende a tende Hesus ta pasa, hopi hende den e multitut. Por ta den e multitut ta tin mas hende malu. Por ta den e multitut ta tin mas hende ku ta tin mester di Hesus. Por ta den e multitut ta tin hende ta kana tras di Hesus, pero nan no a tribi di bisa Hesus, Mi tin mester, Señor. Mi tin mester di algu, Señor. Pero e hòmber aki no solamente a haña informashon, pero el a akshoná e informashon. Informashon ku nos no akshoná no ta hasi nèt nèt nada. Mi por tin hopi konosementu tokante Dios, mi por tin hopi konosementu tokante Beibel, mi por sa historianan fo'i kabes, Pero si mi no akshoná, si mi no hasi nan bira parti di mi kanamentu i parti ku mi bida, ora mi ta bira un hende yen di informashon, yen di data, hopi informashon, pero sin transformashon di kurason. E hòmber aki no solamente a haña informashon, ora nan a bisa e hòmber ku Hesus ta pasa, e siego a sklama i bisa, Hesus, Yu di David! Lucas 18, versículo 38. E ciego a sclama, Jesús, Yu di David, tene misericordia cu mi. E homber aki di, Aki ta mi chens. E homber aki, Aki ta mi chens. Bo sa, tin bia tin un chens di Dios. Tin bia tin un momento di Dios. Tin bia bo ta den perta y Dios ta abri un puerta. Tin un momentonan di Dios. Tin bia nos ta laga momentonan di Dios pasa bai. Pero bo sa ki ta dushi? Dios ta misericordioso. Nos laga momentonan di Dios pasa bai, tin un momento mas ta bin tòg. Ora nos pensa ku tur momentonan di Dios a pasa bai, nan ta bin mas, ta bini, pasobra Dios un Dios di grasia. Pero e hòmber aki no a laga e momento aki pasa bai. E hòmber aki a sklama, Hesus, Yu di David, tene miserikordia di mi. Anto bo sa, ora ku bo ta den nesesidat, ora ku bo ta aislá dor di bo nesesidat, ora ku bo haña informashon tokante di Dios. Dios, ora bo bai buska Dios, ora bo bisa mi ta bai buska Dios ku henter mi alma i mi ser, ora bo bisa mi ta bai akshoná loke mi a tende, loke mi a siña, mi ta bai hasi algu kuné den mi bida, mi ta bai pone man na obra, mi ta bai hasi e kos aki bira realidat, mi ta bai djis meditá riba dje den mi mente sin hasi nada kuné. No, mi ta bai dun'é man ku pia, mi ta bai duna palabra di Dios man ku pia den mi bida. Mi ta bai pordoná, mi ta bai yuda un hende, mi ta bai yama un hende, mi ta bai hasi orashon na Kristu, mi ta bai buska Dios, mi ta bai stòp di odia, mi ta bai hasi algu kuné. Ora bo hasi esei, semper lo tin hende ta stroba bo. Semper lo tin kosnan ta stroba bo, pasobra diabel pa definishon ke stroba nos. Pablo ta bisa nos lucha no ta kontra di karni ni sanger, kontra di hende, nos lucha ta kontra di spiritunan, podernan spiritual ku ta dominá, ku ke dominá òf ta dominá e mundu aki. Anto e hòmber aki ku a sali for di su nesesidat, un nesesidat ku e tin tur dia di pidi limosna, un nesesidat ku ta pone ku e no por a bai tèmpel bai hasi orashon, e hòmber aki ku hende mester a guia, e hòmber aki ku tabata dependiente di otro hende henter su bida, e hòmber aki a haña un oportunidat den e multitut, el a tende nan bisa, Tin un hende ta pasando. E hòmber aki mester a tende di Hesus. E hòmber aki por ta hopi luna kaba el a bin ta tende di Hesus. Por ta e hòmber aki nan a bis'é, Tin un hòmber ta kana kura hende na Galilea. E hòmber aki a ba bini abou awó. Por ta nan a bis'é, E hòmber aki t'ei awó. Anto e ora ei e hòmber aki a haña su chèns. E hòmber aki a studia sufisiente tokante di Hesus. E hòmber aki ta tin sufisiente informashon pa sa ku Hesus ta yu di David, e Mesias ku mester bini pa salba e pueblo di Israel i pa salba mundu. E hòmber aki e ora ei ta sklama i bisa, Tene miserikòrdia di mi. Pero lesa versíkulo 39. E hendenan ku tabata pasa dilanti di Hesus a rouse siegu bisando, Keda ketu! Sera bo boka! Esei tambe a pone seku. Ora bo ta buska Dios, un hende lo bisa bo ku kens bo ta hasi. Ora bo bisa bo ke bai iglesia, un hende lo bisa bo ta ku kens bo ta hasi. Un stem den bo mente ta bisa bo, e ta ku loke bo ta hasi. Ora bo ke hasi orashon, un stem ta bisa bo, ai no, bai hasi orashon hopi be kaba. Nada no a kambia tòg, ta pakiko bo ta hasi orashon ke tu bai asina? Pakiko bo ta hasi mes konto? Bo ta mira un kambio den bo bida tòg? Bo hasi orashon pa Dios yuda bo, Dios a yuda bo anto? Ke men tin stemnan den nos, tin stemnan pafó di nos ku ke stroba e trabou di Dios. Ora nos klama na Dios, ora e informashon ku nos haña, ora ku e e e e dies plaka kai, ora ku nos hasi e link i bisa, ami ta bai yama riba Dios, ami mester di Dios, semper lo tin oposishon. Semper ku bo buska Dios, lo tin algu ta lanta kontra di bo buskamentu di Dios. Semper ku bo bai bisa mi ta bai ta serio ku Dios awoki, tin kos lo lanta, pasobra pa definishon mundu ta kontra di Kristu, pa definishon tin podernan spiritual ku ta kontra ku bo por yega den relashon ku Kristu ku bo ke yega. Keme no keda sorprendí, no keda sorprendí ku mas serka bo hala di Kristu, mas oposishon, mas lucha ta bin, Mas traba ta bini den kaminda, mas kos ta pasa, pasobra esei pa definishon ta ser disipel di Kristu. E disipel di Kristu lo hañ'é den kos. E disipel di Kristu, mas nos buska Dios, lo tin hende lo bisa, Sss, sss, keda ketu, no ta nechi yu. Yu keda ketu, pakico bo ta, bo ta kanta duru asina den iglesia, yu? Yu ta zwai man tantu asina, yu? Ba man. Pakico bo ta, bo ta, bo ta duna, duna na iglesia? Pakiko bo ta hasi orashon ku bo yu? Pakiko bo ta hasi, bo ta pidi orashon? Pakiko bo ta buska Dios? No stroba e koi famia aki ku bo konan ku di Kristu. No stroba nos amistat bisa mi tokante Kristu. Bo mester tene kuidou si bo bon kansa un hende tambe kada be bisa ei un kos ku el a tende bo bisa mil be kaba. Bo mester tin sabiduria. Ora e ciega sclama, e hendenan a rouse. Pero bo sa ke mi ta gusta di e tekst aki? Versíkulo 39, e hendenan a rouse. Keda ketu. E teksto ta bisa, mas nan tabata bis'é keda ketu, mas pa e grita, Yu di David, tene misericordia di mi. Ei tin be bo tin ku pusha. Tin bia bo ta yaba ku obstákulo, pero bo tin ku pusha bai dilanti. Tin bia bo ta yaba ku kosnan ta bini den kaminda pa stroba bo, pero bo tin ku pusha bai dilanti. Mas e stemnan di mundu, mas e stem di spiritunan malu, Mas e stèm di hendenan ku no konosé Dios, mas e stèm di e mundu aki ku ta kibrá ta bisa bo, no sigui Dios, no buska Dios. Mas bo tin ku bisa, Hesus, Yu di David, tene miserikòrdia di mi. Hesus, Yu di David, tene miserikòrdia di mi. E hòmber sklama, e hòmber sklama, e hòmber grita. Awor aki mi no sa ken ta ketu ketu awor ki ta wak wega den SDK di Blue Wave ei. Bo ta bo tin bo telefòn bo ta bo ta lur wak nos a hinka gol òf no. Ora ku ora ku ora ku nos hinka gol, ora ku gol kai den futbòl nos ta grita Gol! Ora bo mira hendenan grita gol, anto bo tin ku pone den slow motion. Den, den, den campeonato mundial di futbol, a mi ta gusta wak, mi gusta wak en slow motion, wak hendenan ta grita. Mira hendenan ta. Anto, anto, bo sa ki ta Sandra bin. Bin rato. Sandra ta su camisa, Sandra su flanela di blue wave, si bin rato, bin rato. Na, pero otro kom te pidi, bo bia, bo bin bek, bo tene bisti, si, bin numa. E ora nan ta wak futbol huntu den stacion, den stadion. Anto laga bisa, ami ku Sandra no konosé otro. Ta mi kasá si, pero den e kas aki no konosé otro. Anto nos dos a bin wak wega. Anto ora ku e gol kai, ora ku e gol kai, e alegria di e gol ta pone ku un hende ku no konosé otro. E hende ta tene bo yu, bo ta bisa ke gai ku barba ta tene mi aki. Hende ta bira kontentu. Bo ka bai sinta bai, bai sinta no. Ey, e gol, e euforia di e gol, e grito di e gol ta trese un union. Hende ta sinti nan den un union. Nos ta bai pa Kòrsou, Isa chikit ta bai dilanti. Ami ta mira manera di dami tin obe tin un bunita ku bisti ei di blue wave. Bon, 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 bon. Nos tin diferente ruman ku nan blue wave. Antes, antes den iglesia nan ta bisa ku nan wak futbòl. Futbòl ta di diabel. Nan ta di diabel. Tur kos por ta di Dios, bo ke hasié di Dios. Amen. Meskos ku futbòl ta trese un tipo di union, ta limitá. Futbòl no ta salba hende, ta bèrdat. Amor pa patria no por bai ariba amor pa Dios. Kristu na promé lugá. Awèl, ora un hòmber ke grita, bo ta imaginá bo hendenan ku tabata rònt di dje. Bo ta imaginá bo su famianan, bo ta imaginá bo su amigunan, bo ta imaginá bo ora e hòmber ke grita, bo ta tin hende bis'é, keda ketu. Pero mas e hòmber ke kuminsá grita, bo ta imaginá bo e multitut. Kiko a pasa den e multitut ora nan a tende e stèm, e gritu di desesperashon di un hòmber siegu ku ta bisa, Hesus, Yu di David, yuda mi! E ora bo tende un mucha grita pasobra e falta un pan òf un kos a pas'é. Ora bo tende un un hende ku ta pasa den trastorno grita bisa, Yuda mi, mi tin mester. E ta kue bo kurason, e ta hasi algu ku bo, e ta move bo. Ora bo tende un hende grita alaba Dios den iglesia, e ta e ta toka bo, e ta influensha bo, e ta e ta na bo gana di alaba tambe, e ta na bo gana di bisa mi tambe ke alaba Dios, mi tambe ke sirbi Dios. Ora bo mira un hende baha kabes pa Kristu, ora bo mira un hende hasi orashon ku fervor, ora bo mira e hende, ora bo skucha e hende, e ta yena bo tambe ku gana. Meskos ku e futbòl ta yena hendenan ku gana pa nan brasa hende ku nan no konosé. Awor, awor mas profundo ainda spiritualmente, ora nos tende un hende grita den necesidad, ora nos grita alaba Dios huntu, e ta trece un union dor di Spiritu Santu den nos. Caminda Spiritu Santu e ora e por move. E homber grita, nan a bisa keda ketu. Mas pa e homber grita, mas pa e homber grita. Anto Jesus a keda para. No solamente Hesus a keda pará, Hesus a bisa nan, Bini ku e hòmber serka mi. E hòmber aki ku, ku, ku hende no ta ke p'e papia, e hòmber aki ku no ta tin um, lugá, e hòmber aki ku no tin nòmber serka hendenan rònt di dje, ora dor di su gritu di desesperashon, Hesus si a wak e. Hesus a dun'é, e ta number mas. Promé tabata un number, e tabata un parti di e multitut. E tabata sintá i nan ta pidi limosna, un hende insignifikante. Pero dor di grita, Hesus a bisa, Tres'é serka mi. E hòmber tin kara, e hòmber tin historia, e hòmber tin pasado, e hòmber tin presente, e hòmber tin futuro, e hòmber tin posibilidat pa su bida kambia. Awor, asina ora nos bisa Dios yuda. yuda mi. Dios ta wak nos. Dios ta rekonosé ku nos ta un ser humano. Dios ta rekonosé ken nos ta. Beibel ta bisa Dios ta yama nos na nomber. Beibel ta bisa Dios konosé nos manera e konosé su planta i man. Beibel ta bisa nos ku Dios ta kèr pa nos. Dios ke move den nos bida. Nos no ta un number. Pasobra bo ta bai, bo ta bai e agensia, e lugánan ku bo tin ku bai, tin bia nan ta bisa bo, ta bisa, Kua number bo ta? Ora bo bai skolnan grandi asina ki 10,000 studiante ku kore bo yega na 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 e e bali kaminda nan ta yuda bo, bo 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 bisa asina ki mi ta malon mi no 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 number number muchu bes a bisa ki bo number ta bin ku nomber kinan bin ku nomber kinan bo ta brua nos nos ke sa bo number ah 17 24 7 8 ese ta mi number. Yo mi tin 18 aña na Merca na school. Sí. Yo bisa number, sa nando bete, bota corda fe cabeza. Pa bira un number. Pero Dios no. Seca Dios ponte un number. Bisa bo vizinha, ponte un number seca Dios. Bo no ta un number seca Dios. Seca Dios se conoce bo na nomber. Dios conoce bo pasado, Dios conoce bo dolor, Dios conoce tur tur cos di bo. Pa nos bai terminá, e hòmber aki a haña un libertat ku el a sinti. Anto ora ku el a ta dilanti di Hesus, e hòmber, Hesus a puntr'é, Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Un di e tekstonan pa mi di mas straño ku tin den teksto, un di nan, tin hopi teksto straño den Beibel, esaki ta un di e teksto strañonan di Beibel. Dikon e ta straño? Pasobra e hòmber ta siegu. Anto Hesus a puntr'é, Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Pakiko Hesus ta puntr'é? Bisa, eh, meneer muchanan ta bisa, duh. Duh, Jesus. Pakiko bo kere mi ta para aki na? Pakiko bo kere mi a grita? Jesus a puntr'é pasobra tin un kos mas profundo den e hòmber. E pregunta no ta tantu, klaro bo ta siegu, pero kiko abo ke pa mi hasi? Kon bo ke pa ami saka bo for bo bo aislashon ku bo ta, bo isolashon ku bo ta? Kon bo ke pa ami move den bo bida? Abo tin ku bisa, bo tin ku artikulá. Bo tin ku hasi el di bo. Bo tin ku bis'é. Bo tin ku bis'é. Bo tin ku artikulá bo nesesidat. Bo tin ku ekspresá. Bo tin ku mustra bo humildat dilanti di Dios. Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? E siegu a kontestá, Señor, laga mi mira atrobe. E siegu ta sabí si. E siegu no a bai hasi propósito. E siegu bai bisa Señor, Kida, pero bo men ta mira. Ami ta mira, pero abo tambe ta mira. Ku ta siegu mi ta. Ta ke komo ta puntra mi aki? No, no, e ciego a komprendé. E ciego a komprendé ku ta eksigí fe, ta eksigí artikulashon. Artikulashon ke men di bo ta bis'é, bo ta kant'é, bo ta papi'é, bo ta skibié, bo ta bail'é. Un kos bo tin ku hasi kuné. E artikulashon ke men bo tin ku hasi un kos kuné pa sali pafó. Artikulashon ke men e tin ku bira di bo. Anto bo tabata bisa un hende, bo sabi Dios ta stima mi. Esei ta artikulashon. Artikulashon por ta pa skibi un poesia, por ta pa traha un kantika pa Dios, por ta pa toka un un músika pa Dios. Artikulashon ke men solamente pa tum'é, solamente pa haña e informashon. Informashon di Beibel tokante Dios i Beibel ku nos no artikulá ta pèrdè su forsa i su poder pa transformá nos bida. Mi ta ripití, Informashon tokante Beibel òf tokante Dios ku mi no artikulá, si mi no hasié di mi, si mi no por kont'é na mi mes manera, si mi no por kont'é, si mi no por hasié un manera òf otro, sak'é pafó, sak'é pafó, sak'é pafó. E ora ei e no ta toka mi bida, pero ora e bira di mi, ora mi konta un hende ki Kristu a hasi, ora mi kanta un kantika, ora mi lesa un tekst di Beibel na bos haltu, Ora mi mi buska moda di memorisá Beibel, ora mi alabá Dios mi sa mi mai bisa Dios mi ta stima bo, Dios mi tin hopi palabra, tin hende ta bisa mi tin palabra, no ta nada bo tin hopi palabra, bisa e palabranan ku bo tin na Dios, bo ta artikulá, e ta bira un ekspreshon di fe, fe ta bini dor di skucha i tende, fe ta bira ekspreshon di proklamashon di e palabra di Dios. Anto e hòmber ta bisa, mi ke mira atrobe. E ora ei Hesus ta bisa e hòmber, Mira, bolbe mira, bo fe den mi a salba bo. Mi ta duna bo bista bèk, mi ta laga bo mira bèk, bo konfiansa den mi a salba bo. E konfiansa ku nos mester tin den Dios e e hòmber aki tabata tin. E hòmber aki tabatin un konfiansa den Dios pa kere den Kristu ku Kristu por a hasi algu p'e. E hòmber aki ku tabata den nesesidat, e hòmber aki ku tur hende a pone un banda, e hòmber aki ku tabata pididó di limosna pa motibu di su nesesidat, e hòmber aki ku su bida tabata aislá, e hòmber aki ku profundamente den su ser ta tin mester un toke di Dios, no solamente pasobra e tabatin nesesidat material, pero. Pero mas ku nesesidat material, e ta tin un nesesidat emoshonal, e ta tin un nesesidat di pertenesé. E hòmber ki ku no por a bai tèmpel bai resa, bai adorá Dios. E hòmber ki pa motibu di su seguera su bida tabata limitá. E hòmber aki no solamente ta haña su bista bèk, su bista ta un kos, pero spiritualmente tin algu ta transformá den e hòmber aki. Bo fe den mi a salba bo. No solamente el a kura bo bo wowo, pero el a salba bo tambe. Bo fe den mi no solamente ta kuestion di sanashon di kurpa, e ta kuestion di sanashon di alma, e ta kuestion di sanashon di kurason, e ta kuestion di hasi un kambio profundo den bo ser. Anto algu ta pasa ku e hòmber aki. Mesora e siegu a haña su bista bèk, versíkulo 43, Lukas kapítulo 18. Mesora e siegu a haña su bista bèk, el a sigui Hesus. E hòmber a bira disípulo di Hesus. E hòmber aki no a bira parti di e multitut di skana tras Hesus. No, e hòmber aki si a bira disipel. Pasobra e hòmber aki ta sa di unda el a sali. E hòmber aki tabata tabata sa ken e tabata. El a sigui Hesus miéntras e tabata glorifiká Dios. Awor segun Hesus tabata kaba, tabatin un gai ta kana tras Hesus, Aleluya, mi por mira! Aleluya, mi por mira! E hòmber aki, pero el a grita, nan a bisa keda ketu. Pero awor aki el a sigui kaminda tras Hesus. Kon sa ta tende? Ki gai ku ta grita patras ei? A no, esei ta e gai ku na Jeriko. Ora nos ta pasa Jeriko, e ta siegu, anto Hesus a kur'é. Lag'é, lag'é grita yu. Pasobra e hòmber no por a mira. Awor e por mira. E hòmber tabata aislá, pero awor el a haña un komunidat di fe. Awor el a bira disipel. Awor e por sigui Dios. Anto ora nos, Dios toka nos nesesidat, no solamente nos ta wòrdu toká i nos ta bira disipel, Nos por bira disipel, pasobra tin hende ta wòrdu toká sin bira disipel, tin hende ta wòrdu saná dor di Dios, pero tòg nan ta sigui Dios. Wòrdu saná dor di Dios no ta un garantia ku bo ta bira disipel di Kristu. Risibí bendishon di Dios no ta un garantia ku nos ta bai sigui Dios. Pero e hòmber aki a disidí ku e ta bai sigui Kristu. Pero no solamente e ta transformá algu pa nos, e ta afektá hende rònt di nos tambe. Ora nan a mira loke a pasa, henter e pueblo a alabá Dios. El a bira di bendishon. Laga nos lanta para, laga nos resa. Unda bo ta pará den bo kanamentu ku Dios awe? Unda bo ta den e multitut siguiendo Hesus pa kustumber, siguiendo Hesus pa rutina, siguiendo Hesus pa religiosidat? Of siguiendo Jesus pasobra bo sa kiko el a hasi pa bo. Unda bo ta awor aki den bo bida spiritual? Kua parti bo ta? Bo tabata sinti manera siego, manera bo ta mira rond di bo. Kiko Dios ke hasi? Kiko ta pasando den mi bida, Señor? Tabata tende ku Jesus t'ei, sí, pero Na mira e tu ora di mes. Abo tabata sinti manera shelu ta di koper, manera Dios no ta kontestá bo orashon. Bo tabata den un periodo di bida difísil, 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 difísil. Bo tabata den un periodo di bida kaminda bo ta sinti bo aislá, kaminda nun palabra di Dios ta parse manera e ta dal kontra e muraya di bo kurason, bounce back manera un bala di tènis. Sin ke ta drenta paden. Por ta bo ta den un momento bon di bida, kaminda bo ta sinti bo kontento, kaminda bo sa ku Dios a bendishoná bo. I kaminda bo trabou ta pa trese e siegu dilanti Hesus. Bo trabou ta pa animá esun ku bo ta mira rònt di bo ku ta bisa, Hesus, Yu di David, tene miserikòrdia di mi. Por ta bo trabou ta pa bis'el, Grita mas duru, grita mas duru pasobra Dios ta skucha bo. Grita mas duru pasobra Dios interesá den bo. Unda bo ta awor aki den bo proseso di bida ku Kristu? Por ta kosnan duru a pasa, por ta bo sinti ku bo manera kai un tiki den bo fe, por ta e vlam di e stof a baha, e mecha ta kuminsá huma un tiki. Tin bon notisia pa bo, Beibel ta bisa ku e vlam ku ta seki paga, Dios no ta pag'é. Bo tabata sinti bo manera un pida caña di di sucu, poco di crack. Anto bo ta pensa cu ora Dios pasa e ta cape cu su machete, pero no, Bijbel ta bisa e richi cu ta di crack, e pida caña cu ta di crack, Dios no ta kibr'é, no, no, Dios ta mar'é, Dios ta yud'é pa e sana atrobe. Esei ta e Dios ku bo ta sirbi. Na unda bo ta pará awe nochi? ku bo Dios? Kiko ta e kos ku bo tin ku bisa Dios? Bo tabata sklama na Dios i hende bisa bo, No, no, abo por sklama na Dios. Pasobra abo, abo bo orashonnan ta yega. Por ta hende bisa bo, por ta, por ta hende bisa bo, pero abo a saka e konklushon ku abo si no por yega serka Dios manera otro hende. Por ta bo a yega na e konklushon ku abo si tin límite. Bo ta e siegu kanta e kaminda, e siegu ku nan ta bisa keda ketu, keda ketu, sss, no molestia e Mesias. No molestia Hesus. E tin kosnan mas grandi, e tin kosnan mas importante di hasi. Hesus a para pa mustra nan. Hesus a keda pará pa mustra nan ku e hòmber siegu tabata e kos importante ku ta tin di hasi. Hesus a keda pará pa mustra nan ku e hòmber ei ke no tabata konosé, e hòmber ei pará kanta kaminda den stòf, e hòmber ku tabata pidi limosna a bira importante pa Hesus. Djis tuma tempu ratu papia ku Dios kaminda bo ta pará. Bo tabatin ku bisa Dios, Señor, yuda mi, Señor. Bo tabatin ku bisa Dios, Dios mustra mi kaminda mi tin nesesidat. Bo tabatin ku pidi Dios, yuda mi pa mi yuda otronan ku ta tin nesesidat. Bo ta tin hukinan di bo bida ku ta hasi doló. Tin bes Dios no ta kura mesora tin bia, tin bia Dios ta tuma un proseso pa e sana, pa e hasi un trabou profundo di sanashon den nos kurason. Bo bisa Dios mi ta trese e huki aki bo dilanti. Tin bia por tin hukinan skur, ku asina nos bin ku e lus di Kristu, e lus di Kristu ta bria den e huki, i ora e huki ta skur mas, pasobra e lus di Kristu, e e e lampi di e palabra di Dios ta bria. Unda bo ta pará awe nochi ku Dios? Ami si sa na unda Dios ta pará ku bo. No pasobra ami ta kere esei, pasobra Beibel ta bisa esei. Hesus a keda pará. Hesus a keda pará pa nesesidat di e hòmber. Hesus a mustra ku e nesesidat di esun persona ei tabata asina importante pa Hesus ku el a stòp su kanamentu, el a stòp su movementu. Señor bendishoná nos awe nochi. Yena nos kurason ku bo amor. Yena nos kurason ku desishon pa nos sigui bo. Kaminda tin opstákulonan, Señor. Kaminda tin kosnan ku kada bes ta lanta pa stroba nos. Señor Dios, abo ta papia ku nos awe nochi. Abo ta bisa na esun di nos akinan ku ta sinti hopi bes ku nos ta e karné pretu di famia, nos no ta esun ku ta hasi kosnan bon. Kabe Dios ta bisa bo ku bo ta konta, bo tambe ta konta, bo tambe ta bal pa Dios. Kabe Dios ta bisa e persona ku ta pensa, Mi a kometé fayonan. Kon mi por drecha e fayonan ku mi a kometé ku mi famia, ku mi hendenan? Bo ta tabata kulpa bo mes kada bes. Bo tin nesesidat di pordoná bo mes. Bo tin nesesidat di risibí e pordon di Dios. Dios a pordoná bo kaba, pero tin bia nos tin ku akshoná e pordon di Dios. Nos tin ku hasié, nos tin ku artikul'é, nos tin ku laga e sali pafó den nos bida, e por kana den e pordon di Dios. Kana den e pordon di Dios, artikulá e pordon di Dios. Bo tabata sinti bo aislá, bo tabata sinti ku bida kambia pa bo, temporadanan di bida kambia i bo tabata sinti manera Dios tambe a kambia, pero Dios no ta kambia, Dios semper ta meskos. Pero Dios sa kon deal ku nos den kada paso, den kada etapa di nos bida. Hesus, Yu di David, tene miserikordia di nos. Toka nos kurason, Señor, awe nochi. Dor di bo Spiritu Santu. Duna nos grana, gana, Señor, di no grita un bia so, pero di sigui bringa. No asina kontra tiempo bini nos bandona e kaminda. Duna nos perseveransa den nos kurason, Señor, pa nos buska bo, Señor. Manera Bartimeo, Señor, nos por kana bo tras, no djis pa kana bo tras, pero komo disipel. I nos por glorifiká bo nòmber, Señor. Danki, Señor. Den nòmber di Hesus. Amèn. Dios bendishoná bo. Nos ama Señor danki. Awe nos ke hasi orashon pa nos ruman Uti. Ah, nos tambe Uti, pero su nòmber ofisial ta Rinelma Lidushka. Un par di nòmber mas. Ah, ku a kumpli aña. Bini, nos hasi orashon. Sandra ven casi aña casá. Bin bo tambe, ruman. Bin bo tambe. Nos ruman Irving no te awor aki hunto cu nos, pero bin bo tambe, ruman. Prome cu nos pasa bo ofrenda. Ken mas hende casi aña? No. para a un para a kuchi kuchi den mi orea, un para basta grandi. Herman Sandra a hasi orashon pa herman. Señor Dios, mi ta yama bo danki, Señor, pa nos rumannan stima akinan, Señor. Nos ta yama danki, Señor, pa Sandra y su casá Irving, cu nan por haci un aniversario di matrimonio mas, Señor. Nos ta bendiciona nan hunto, Señor, den nan matrimonio. O 50 plus, sí, ok. Anyway, Señor sa e cantidad di añanan, Señor, y nos ta yama Bo danki pa esey, Señor. Señor, danki cu Abo ta e di tres flectu den nan matrimonio. Y Señor, danki, Señor, cu Abo a tene nan hunto, Señor. Señor, nan cu nan yunan. Señor, danki, Señor, pa Bo fieldad na nan, nan kan nan cada uno y nan como pareha. Señor, danki, Señor, cu nan por a sigui, Señor, tene na Abo, Señor, y, Señor, keda, Señor, fiel na otro, Señor, y danki cu pa e añanan, Señor, cu ta bini, cu, Señor, Abo ta laga nan hasta hala mas cerca di otro, mas cerca di Abo. Danki, Señor, cu Bo man ta riba nan matrimonio. Señor, mi ta yama danki pa nos ruman Uti, Rinelma, Señor, cu abo, Señor, bo man di gracia y fabor ta riba dje, Señor. Danki, Señor, cu e tambe a pone su confianza completamente riba abo, Señor, pasobra e sa cu e tin mester di abo den su bida tur dia di nobo. Señor, danki, Señor, cu e frutanan di Spiritu Santo ta visibel den su bida, Señor. Danki, Señor, cu abo a yam'el tambe pa sirbi bo, Señor, unda cu e ta, cu el por ta un testimonio na scol pa e alumnonan, su coleganan, Señor, den su famia. Señor, danki, Señor, cu e por sirbi den iglesia, Señor. Y danki, Señor, cu abo ta su tata, su tata cu ta stim'el, Señor, su tata celestial. Y awe como iglesia nos ta bendicion'é, Señor, nos ta yama abo danki, Señor, pa un aña mas di bida cu abo a dun'el. Den e nomber di Hesus. Amen. Pabien, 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 hopi bendicion. Anto, anto, uh, ruman, uchi ta parti un salu, ke beni ora iglesia kaba, no bai misora, pasobra tin un salu di haya. Nos ruman Sandra ta contento, mi ta ku alegria. Amen. Señor ta bon. Um, nos man pasa ofrenda. Segun nos pasa ofrenda, nos man Betty ta bin compartir algo con nos. Laga nos man reza pa ofrenda prome. Pidi ruman aquí pa haci oracion pa ofrenda. Nos ta duna na Señor no forzá, nos ta duna na Señor contento. Señor a bendicioná nos, p'esei nos ta duna na dje. Amen. Pablo ta bisa Dios ta gusta un donador contento. Amen. Como ta duna contento, miyon, ta mi ta bisa si, ta Pablo a bisa mas o menos, no? Si bo no ta duna kontentu, no duna. Ta konta mi, ta Pablo. Pero duna kontentu, duna na Señor. Señor a bendishoná bo, bendishoná kas di Señor. Amén. Pedro man. Aleluya. Tata Santo, nos ta bin dilanti di bo trono di gracia na e momentonan aki, pa nos por pidi bo bendishoná lokual ku nos ta bai duna na abo. Tata, pa e ta un Algo bunita di ku nos kurason, ku nos por dun'é kontentu en bèrdat, pasobra ta abo ta bendishoná nos kuné. I Tata, mi ta gradisí bo, Señor, Tata, ku nos por duna na abo, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn, danki. Amèn. Ruman Betty ta kompartí ku nos aki di un grupo ku ta biniendo. Nos un konferensia, e siman ku ta bini, si nos un konferensia, mi ta bai anunsiá e konferensia un be. Laga mi anunsia e konferensia promé, anto despues ruman Betty ta splika nos algu tokante e rumannan ku ta bini pa e konferensia. Laga nos, mi kasá a pone un papelito pa mi kiko tur e kosnan ku mi tin ku bisa. Laga nos wak. E konferensia ta Kandela di Spiritu Santu, Sanashon di Kurasonnan Kibrá. E ta djaweps otro siman anochi, djabièrnè i djasabra. Ta mitá di ocho pa nuebor, mitá di ocho pa nuebor. Djasabra meinta tambe e ta di nuebe or pa mitar di tres. Nos tin predikadornan di Hulanda, un famia, famia Mans, Vincent, Lisa Mans, etcetera. Tin mas hende ku ta bin huntu ku nan. Anto e ta liber, ke men di por nada, liber por nada, entrada por nada, ke men bini ku un kurason. Lo tin workshopnan djasabra, ta parti hende hòmber ku hende muhé. Ke men hende hòmber ta bai un banda, hende muhénan ta bai otro un banda. Un kos spesial pa e hòmbernan i spesial pa e muhénan e djasabra. Tremendo! Anto e nos ruman Betty tin un kos di anunsiá na nos tambe, relashoná ku e konferensia. Relashoná ku e konferensia. Nan ta yega djaluna anochi, anto djamars mi ta kere nan ta bai klimatisá nan mes na Kòrsou aki. Anto djarason nan ke bai evangelisá. Awor nos tabata pensa nan no konosé e isla Kòrsou, nan ta dieseis hende, nan ta bin ku un bus i nos no tin masha informashon ainda unda nan ta bai evangelisá. E por ta Brionplein, so nos ta pensa einan como ta e curason di e isla, pero si lo tabata hopi great si nos di iglesia por compaña nan, algun di nos por bay compaña nan cu foral ke e e lenguahe, si por topa hende cu no ta comprende e hulandes, cu por tin toch un comunicacion, pasobra con cu bay bin ta e alma ta importante cu tin mester Cristo. Si mi haña tende mas kos, anto ri mi ta pidi pastor in kede e app, anto e punto di kaminda nos ta reuní unda bo por topa nan, mi lo boso por haña mas informashon. Si bo ta interesá pa kompañá nan. Ta riba djarasonnan ke bai, anto djaweps e konferensia ta kuminsá mitar di ocho anochi, manera pastor a bisa, Esun di djasabra, diesdosor di mèrdia, tin un lunch kòrtiku pa asina ku nos por sigui unor ku e workshopnan. Mi ta konfia ku nos lo t'ei pasobra ta e kandela di Spiritu Santu. Amen. Amen. Danki ruman. Amen. Amen. Um, ja mars aki nos tin nos les di Bijbel. Nos les di Bijbel, nos a kuminsá ku un serie riba e profetanan chikí. E profetanan chikí tin diesdos profeta chikí. Eh, Daniel, Hosea, Mika, nos hasi Obadias. Anto ja mars aki nos ta papia tokante e buki di Yona. E buki di Yona ta masha konosí. Pero nos ta bai aserká e buki den un otro forma. Mi ta bai hasi bo un pregunta, anto si bo ke sa e kontesta, bo tin ku bin djamar si bo tende kontesta. E pregunta, puntra bo bisiña, Kiko palomba tin de ber ku piská? Puntra bo bisiña, Ki palomba tin de ber ku piská? Puntra bo bisiña, puntr'é. Puntr'é, Ki palomba tin de ber ku piská? Sí. Ki, ki palomba tin de ber ku piská? Bo ke sa e kontesta, bo tin ku bin djamar si bo intende. Dios bendishoná bo. Nos ta hasi orashon, nos ta bai sera, nos ta bai hasi orashon. E tin de ber ku e buki di Yona. Ki palomba tin de ber ku piská? Amen. Um, tanta para nos sera den orashon. Nos ta hasi orashon, nos ruman Wilfried ta ata tin un operashon ke el hasi, hasi orashon p'e. Nos ta hasi orashon pa nos ruman Gilbert tambe ku ta na Hulanda ku hasi operashon tambe ta bayendo bon. Nos ta hasi orashon nos ruman Harold van Randwijk, nos no konosé por ta hopi aki na na djasabra, pero e ta e tesorero di Iglesia Bida Nobo, e ruman di Iglesia Hulandes djadumingu meinta, un di e lidernan di iglesia. E ta pasando den un temporada di Ya, revalidashon un poko largu di despues un operashon ke el a hasi. Nos orashon pa nos mama Relva, Fray, tur esnan ku ta malu i esnan ku mester di Señor. Laga nos resa. Alsa nos man na Señor. Nan ta grita ya den na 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 SDK ya. Laga nos tambe alsa nos man na Señor. Dal un grito pa Señor. Dal un grito pa Señor. Bisa Señor bo ta bon. Eso, laga nan tende bo ya. Nos tambe kinan ta pasando bon. Asin, e wave di Señor. Amen. Pero no, nada, nada, nada malo pa bo grita pa bo partido ni pa bo pais. Basta bo hasié sabiendo ku Señor ta riba tur kos. Amen. Eh, Dios no ta kontra di goso. Tin hende ta kere Dios, si Dios mira bo ta pasa dushi, Dios ta pasa ku un klòp. Ta, bo animá ki grita pa futbòl. No, grita kontra ku bo ke. Basta bo sa ku Dios ta na primer lugá si. Anto basta bo bai buska un hende bringa kuné di otro un partido. Pero, sea sportief, gosa, gosa. Nos ta un pueblo bendishoná. Amen. I nos ta bendishoná ku hopi di nos futbolistanan ta kere den Kristu tambe. Kimen nos ta dòbel bendishoná. Pasobra ta un proklamashon di Kristu. Un isla chikitu ta bai mundial. Kaminda ku bo bai awor aki nan ta papia di e isla chikitu ei. Di bèrdat? Laga nos usa esei pa nos proklamá Kristu. Nos ama Dios danki. Tata Santu, nos ta bo danki, Señor, nos ta hasi orashon pa e rumannan ku ta malu. Abo pone bo man riba nan, danki ku nos ruman Wilfried, pone bo man riba dje, Señor. Nos ta hasi orashon pa nos ruman Marelva Frei, pa bo ta huntu kuné. Nos ta hasi orashon, Señor Dios, pa Harold, nos ta hasi orashon pa tur esnan ku mester di bo, pa Gilbert, Señor. Nos ta hasi orashon, Señor, pa esnan ku a pèrdè un ser kerí den e último lunanan, e aña ku a pasa. Abo duna nan forsa, Señor, den momentonan Kaminda tristesa por abatí e kurason i e proseso di rou ta tuma su lugá. Nos ta bo danki, Señor Dios, ku nos kada un ta manera un siegu kanta e kaminda, kanta e kaminda di bida. Nos no tabata mira, nos no por a mira. Anto, Señor, nos a tende ku abo tabata pasa. Anto ora ku nan a hiba nos serka bo, ora ku nos a pone nos mes dilanti bo, bo a puntra nos, Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? I nos a bisa bo, Señor, mi mester di bo den mi bida. I abo a habri nos wowo pa Señor, pa nos kana un kaminda ku bo, pa nos no keda einan pegá, sintá ai bou ta pidi limosna, pero bo a transformá nos bida pa nos kana, pa nos sigui bo, Señor, glorifikando bo nòmber, pa asina otro hende tambe por alabá bo. Ku Señor Dios bendishoná bo, ku Señor Dios laga su kara bria riba bo bida, ku bo eksperensiá Hesus serka di bo den e siman ku ta bini, ku bo sa ku Dios ta esun ku ta bendishoná bo. Esnan ku ta skucha na kas tambe, Dios bendishoná bo, ku Señor bendishoná nos tur. Den nòmber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. Hopi bendishon. Djamars, les di Beibel, mitá di ocho pa nuebe or, aki tras na e lokal akinan. Nos ta ban papia, Kiko palomba tin de ber ku piská? Buki di Yona. Dios bendishoná bo. Laga nos kumindá otro i laga nos no no menospresiá un salú ku nos ta haña e fonan. Ke men e fonan mi kasa tin un salú ku bo ta bai haña. Ke men di pasa tuma bo salú, despues bo ta bai kas. Hopi bendishon.